Ilah lagunya Ratu Pedangkan Tiang kadarnya Wanjon dari Tambun Banah ya. Pada ulang ini kau juga kawan. Di lagu Ratu Pedangkan Tiang tukang ngoyak HIP sebenarnya dulu hasrat ingin pipis ya. Deku andon kalai datang bagurau mandang asap dua orang perantau lai kamari kati komudo wanjai di kaki rumah orang alagai unigan kampuang oi awa indah arang banyak mencari lain emak ayawa indah mencari lain oi samo di mungko dun sana Beda datuk talambe datang kamano sajo sajak cako mungkin orang rumah lun maizinan lapa ya dek naik bategang alagai mangko marando ba itu bana nangkan duang apa nangguangan emak apa itu mana penangguangan oi papanjang lada jonoi anaknya boleh sunabu saban talai urang balelang mangama ison dudua juho sasan tiang iko ama abadendang manga karajo ma isonai ama elo baru ajuho nema manga karajo ma elo baru ajuho di dua la bule di nantat nang la dia biasa do makan tak bagurang awak semalamku kok bisa bana kecerang banyak ambo badendang nanai lo baru ande nakanoi oh dasar ambo nema oi di sinandana samuloyo oi ayo lainnya bana batang cubada dua jo jambak la jambuai di dalam porak la kaduo nyokok lai banambo obaden sana bak minyak campur jo ayah oh ciek tampe erang kampuang oi hai wapisayu onema ancak erang lain den jinai oi labia bak sana kontan kau Yalah lapajak lagu di kos sekete Pulau Baru Caca tentu jauh bulian dak jenabi bang